Kopiahnya miring. Ya, katain kopiahnya. Oh udah, abang bisa aja katain kopiahnya miring. Abang buat keluarga ini udah datang kemari ngapain? Maksud saya kemari, Nah, kalau bukan tunasnya pandan, gak bakalan tunasi matangnya wangi. Betul. Kalau bukan kelompok Talita yang para kawan, nggak bakalan Bang Fikri yang ganteng mau datang ke sini. Oh, begitu lantaran ada empok bisa pemerintah di dalam Bang Fikri datang kemari. Masa lantaran nenek-nenek yang kemari? Bisa aja. Bang, warnanya jadi lukisan barang rampung pajang di atas. Terus? Nempok kita Empok Talita di dalam. Belum terkenal emang udah jadi pilihan karena kita Empok Bang Fikri banyak yang cakep. Oh, di kampung nggak ada yang cakep. Ya, Sian banget ke kampung. Kalau kata Bang Fikri, Bang, nah, beribu-ribu banyak bunga di taman. Cuma bunga cempaka yang warnanya putih. Betul. Beribu-ribu banyak anak perempuan. Cuma Pok Talita yang jadi idaman di hati. Oh. Betul. Boleh-boleh aja Empok kita jadi idaman hatinya Bang Fikri, tapi kan abang belum tahu. Kenapa ya? Wangi melati di kejauhan disamperin kehujanan. Hati Tuan Putri Potin, Pok Talita di dalam belum terkenang. Syarat-syaratnya aja masih ketinggalan. Ya kan, Pok? Empok ngeliatin aja. Tegang bener. Aneh wajah lo soalnya. Masuk kali pakai syarat. Itu syarat yang bertahun, coy. Emang masalah apa? Oh. Terus dulu bilang wow. Cuma saudara udah disiapin kalau ada kurang kalau abang sebutin. Baik. Dirasa-rasa nasi uduk dimasak di atas tungku. Bang Fikri maksudnya pengen masuk. Rubuhin dulu saya punya palang pintu. Yang mana? Ini. Itu palang pintu. Bukan boneka Teletubbies. Ya palang pintu. Maksudnya apa ya? Seandainya Bang Fikri hidup saya belum saya palang pintu, ada yang jadi masuk rumah. Kalau nggak, Kalau nggak bisa kalau saya punya palang pintu, Bang Fikri saya datang kemari, lebih baik bawa pulang aja lagi. Saya gantiin. Kenapa yang pada sewa? Bang Fikri berani nggak ke palang pintu? Berani ya? Berani. Nah, Emang juga? Kalau buat Bang Fikri ibarat kata kaki jadi kepala, kepala jadi kaki. Masih saya bela. Terus? Yang khawatir buat ngerubin palang pintu rumit kayak gini, abang tahu nggak palang pintu kereta api? Tahu? Sanggup saya belah dua. Cius. Tapi bohong. Parel apa keler? Kalau ngomong jangan sebakul, lisannya belum tentu ada sepiring. Kalau emang abang betul, anggapnya dulu sepiring pengiring. Ini pengiring abang Iya. kayak karyawan toko material, Kok abang tahu? Badannya kecil, kagak pacul. Eh, sembarangan kalau ngomong. Kasih jauh dia, Bang. Pelan-pelan, pacul. Emosi saya. Emosi ini kuping bukan dianggap panci. Abang ngatain apa? Kecil. Kecil. Abang kalau ngomong jangan sembarangan, Bang. Kenapa? Seandainya abang suruh buka bajunya, di badannya banyak bekas lubang. Kena golok. Cacar air. Eh, Bang, pegang. Pegangin. Orang mau nyebrang lu. Abang katain ini apa? Kecil. Eh, asalnya abang tahu, yang namanya gunung, hutan, lembah, udah pernah melewati. Aneh nggak pulang-pulang. Lo sakti. Aneh nyasar. Tahu. Permainan. Begini, Bang. Tunjukin. Cet, wah, udah. Dan banyak-banyak ntar Bang Fikri gumoh. Kalau di situ ada palang pintu, saya nak bawa anak kuncinya. Mana? Nah ini nih, Ini hijau-hijau, kayak apa? Kayak daun lemper. Ini jagoan abang. Iya. Enggak salah. Nggak salah. Eh, penonton. Yang namanya jagoan orang hitam kumis panjang kalau perintah orang yang kecil pakai baju hijau kayak lepet. Tuh, lepet kuning daunnya gaul. Kecil. Lu ngatain gua apaan? Kecil. Iya. Pikir kelamaan. Terus? Bayar tunai Selasa kontak. Ah. Emang nih gua kecil bukan kurang makan. Emang kenapa ya? Lantaran pacar gua yang kebanyakan. Sotoy lu. Apa tuh? Eh bang, emangnya lu kaya? Emangnya lu ganteng? Enggak, kayak ganteng gak jadi jaminan. Eh, jaminan lu apaan? BPKB. Banyak kegedean. Eh bang, jadinya lu kemarin mau ngapain? Lah gua mau ngatain tuan Raja Muda Babang Fikri duduk di prasmanan. Pelarian. Prasmanan lumbung. Iyalah. Pembina tuh. Iya, ionya gua nggak diajak briefing. Siapa banyak lu? Eh, jadinya lu kemarin mau ngapain? Gua mau ngatain tuan Raja Muda Babang Fikri duduk di pelaminan. Nah, benar bukan persalinan. Eh, enak aja lu. Kan lu kayak dulu nih, Mek, gua. Eh, buset, tiduran-tiduran aja. Wah, aku siap. Ya. Dibohongin. Bilang gue cakep lo nengok lo. Jadi lu berani lo sama gua lu? Eh bang, ibaratnya kata orang tua zaman dulu, musuh jangan dicari, itu musuh pantangan buat gue lari. Nah, Wah, sombong bener lu. Eh bang, gak apa-apa kalau musuh gue emang kecil. Emang apa? Tapi lu kudu tahu, Apa? ada musuh yang lebih besar lagi. Oh, apaan lu? Musuhnya itu ada pada dalam diri lu sendiri. Oh. Maksudnya bang, Kemarin kan lo puasa Ramadan. Adanya hawa nafsu. Eh bang, lu jujur kemarin cuma buat terlalu gue. Wah, gue Wah, siap, siap, sikat, banding, ini banding, nah, Bang Fikri nggak bisa masuk. Makanya lo siap. Siap-siap aja emang gua anak pramuka. Lu juga lu. Lah kenapa? Orang kalau mau ada bantunya bilang-bilang gua angkat. Iya. Ini aja 3:10. Eh bang, jadi lu masih mau masuk? Mau masuk? Eh, lu pasang lu punya kubu-kubu. Udah. Musik udah nggak ada lagi kan? Wah. Siap, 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 siap. Lagi. Eh, enak, enak. Ya udah kamu standby di standby aja nanti kan. Lu kenapa? Sama bantuin. Ini perut aja nih pusing bang. Pusing lu. Yang foto. Kepala. Badan lu kayak organ tunggal. Eh bang, ini orang kecil-kecil kenapa ini korban sih bang? Nah, tuh. Lu remehin gua lu. Eh bang, lu jangan lihat gua kecil nih. Gua kecil-kecil gua 3 tahun di jalanan. Oh, lu preman. Bukan. Apaan? Eh lu yang geng motor. Bukan bang. Apaan? Lu preman bukan, geng motor bukan. Jadi lu apaan? Gua jadi manusia silver. Ya! Silver. 3 tahun manusia silver. Ya Allah. Banget. Mak lu sedih. Eh bang, jadi lu belum ya? Nah, lo pakai gorong. Matiin. Eh gua matiin. Iya, kalau dia mati urusan Bang Fikri sama polisi kita tinggal pulang. Lagi ulek ya bang. Sekarang mulai kayu nih. Bang Iqbal. Oh. Wah, awas. Bener, gak apa-apa, bukan Mundur, takut ketabrak. Kalau ini kan seimbang, kameramen mulai fokus. Nah, Kameramen fokus. iya. Kasih himbauan dulu bang. Di bawah apaan? Ini adalah berbahaya, jangan pada ada yang niru. Emang kenapa lu ada gini? Eh kalau di sini semua pada niru, yang nyewa gua lagi siapa? Ya! Ada bangsa ntar. Bukan apa-apa bang, gua apa jadi manusia silver terus. Nah, begitu. Kenapa bang? Gatel. Bener. Jadi mak lo bangga kalau lu gak jadi manusia silver. Eh bang, satu lagi. Yang nggak punya BPJS mundur sedikit dong. Iya bener, ya bener. Yang nggak punya BPJS mundur. Kan kalau dari bayar full tuh mainnya full. Gua gak punya BPJS, Pak Cul. Dikit. Jadi besok. Awas. Wah! Siap! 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 Banding! Nah. Mana musuhnya? Oh. Tangan gue nih bang. Lu kesono no. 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 Kenapa lo? Ngeliatin gue kenapa? Oh, gua kecewa bang. Kecewa kenapa? Masa teman gua pakai bajunya sama musuh? Ya. Maksudnya dari saudara. Maklum lah, musuh bayaran. Kan lu mah tadi lagi mulung di pungut. Awas. Wah! Wah! Siap! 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 Ambil! Wah! Wah! Ayo. Eh bang, turun itu! Eh, gua mau baca, gara-gara lu pindah. Ya, lu yang mau baca. Eh, makanya kalau gua baca jadi gas. Eh, kalau gua mati kan gua yang kena, ntar yang nikahin Tuan Putri siapa? Emang siapa? Kan ada Bang Fikri. Bukan. Bukan bang lo. Pedean lo ah. Habisin. Ya! Ya. Ya cakep. Ampun dah! Hanya salah mulu perasaan. Iya. Hanya cepat. Eh, hanya kayak nggak tambah. Kalau apaan? Ikatan cinta. Ya, habisin. Wah! Siap! Siap! Balik. Gua dulu. Wah! Ah. Udah. Ampun deh lo. Gua tanya sama lo. Kenapa bang? Kenapa kalau gua ngatain Raja Kuda, lu mulu yang ngalang-ngalangin gue? Gue cuma dulu bang. Itu lu siapa lu? Ini nih bang. Dalam swing gua. Pantesan baju lu sama. Lo kan dendam amat sama gue. Iya. Apaan lu? Gua dendam kalau bayar sesuai. Eh bang, kok kemiri gua nggak dianggap. Ambil kerja di dalam dapur. Eh bang, kalau hari ini gua masih tidak cocok, tolong bawa gua ke rumah sakit. Mount Elizabeth Singapura. Ya. Eh, rumah sakit Mount Elizabeth Singapura. Di sini ada rumah sakit Cinta. Apa itu? Tahu? Eh, aneh orang kaya juga. Eh, hartanya juturan gak tulis? 15 nih. Ambil kopi. Udah gua mau dibacok. Gimana ya bang? Malam ini sudah bang, pikir boleh masuk dong. Eh, bentar dulu bang. Itu syarat yang pertama. Syaratnya nambe. Ini nambah ya, Pok. Kalau di hari syaratnya nambe, Saya bang. kalau di hari syaratnya nambe, tak malam, Oktalita, Bang Fikri boleh nambe kan? Wah, saya kuat. Makan. Oh, bang, tadinya babenya nanya bilang sama saya nyari batu bukan sembarang batu. Itu batu dari diri ini. Terus? Babenya menyanya ngomong sama saya nyari batu bukan sembarang batu. Mantunya yang kudu pinter ibadah. Maksudnya apa? ya? Ibadahnya gimana? Bang Fikri ibadahnya paling mantap di kampung ini. Alhamdulillah. Setiap sholat selalu berjamaah di masjid. Alhamdulillah. Setiap bunyi beduk pasti di masjid. Johor, Beduk di masjid. Asar. Beduk di masjid. Maghrib. Beduk di masjid. Beduk di masjid Pak Fikri. Emang mancing. Puasa ini. Ramadan. Bener puasa nggak? Puasa. Bukannya maghrib apa asar? Lain-lain jawabannya. Anak PAUD. Tahun kemarin Ramadan Bang Fikri 13 kali hatam Quran. Alhamdulillah. Bang Fikri kalau diam di masjid dari beduk subuh sampai beduk zuhur nggak keluar-keluar. Ngapain ngaji? Ngitungin kotak amal. Ya. Sekarang gini aja deh Bang deh. Cincin emas 24 karat itu syarat buat orang mikir. Bang Fikri mau tuan ini syarat? Tarik dulu Bang rusak RCK. Jadi syarat kude tak saya sike. Betul. Dari Cipete ke Muara Angke. Dulu puluh saya petikin. Ah. Jangan kata abang tak lagu sike lagu dangdut sambut saya bawain. Coba. Nah ini nih, Ini siapa? muridnya Bang Fikri. Tua bener. Kelamaan main layangan. Panas dong ya kerupuk kulit. Reputasi nih. Tahun kemarin ini juara MTI di Kairo. Juara berapa nih? Juara satu. Pesertanya banyak. Cuma berdua sama adiknya. Ya. Cakep. Belum. Kuping gua lagi, kuping gua lagi. Salam. Ya salam. Ya.